Muraho neza nshuti bakunzi mukunda gukurikirana amasomo kuri uru rubuga rwa YouTube channel yitwa Liberty Speaking. Amazina yanjye nitwa Uwingabiye Jean de Dieu. Wowe witwa nde? Hello everybody dear viewers of YouTube channel called Liberty Speaking. My name is Jean de Dieu Uwingabiye. What's your name? I hope you've answered me. Nizere ko wamaze kunsubiza. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe ibiganiro by'Ikinyarwanda. Today we are going to learn together Kinyarwanda conversations. Now, let's get started. Injira. Muraho, nimwicare. Murakoze. Muri bande? Nitwa Ellen, ndi Umuholande. Nkora ubustajeri mu muryango udaharanira inyungu mpuzamahanga witwa CC Jobs. Mutuye he? Ntuye mu mujyi wa Kigali, i Nyamirambo. Mbese ni mwebwe? Muraho, tubahaye ikaze nimwicare. Murakoze. Kalisa, Mike ni umushyitsi, akaba ari umustajeri wa CC Jobs. Nishimiye kubabona. Muturuka mu kihe gihugu? Nturutse mu gihugu cy'Ubuholande, nkaba ndi umustajeri wa CC Jobs Foundation. Uturuka mu kahe gace k'Ubuholande? Nturutse mu karere k'uburengerazuba bw'Ubuholande. Ni byiza. Muzamara igihe kingana gute aha mu Rwanda? Tuzamara amezi 3. Ni byiza. U Rwanda murwishimiye gute? Mu Rwanda abantu ni beza, bafite urugwiro. Nukuri biranejeje cyane. Murakoze. Tubifurije kuzahaba neza mu byishimo no mu mahoro. Mwaramutse Kagabo. Mwaramutse Elena. Amakuru yanyu? Ni meza. Ayanyu se? Natwe turaho, turakomeye. Uwera ari he? Ese ntiurabimenya? Byagenze bite? Yabyaye. Nibyo. Niyonkwe nshobora kumuzanira indabo. Oya, byaba byiza umuzaniye amata. Nuko nimukomeze mwonkwe. Murakoze. Amakuru Mariko? Ni meza. Naragushatse ndakubura ngo ngutumire kuko mfite ubukwe vuba hangaha. Nibyo. Ufite ubukwe kwa kangahe? Mfite ubukwe ku Cyumweru. Ndashaka kugutumira. Nyihanganire. Sinzaboneka, nzaba ndi mu mahugurwa. Nta kibazo, urabeho. Nshuti bakunzi b'amasomo akunda guca kuri Liberty Speaking YouTube channel, aka kanya dusoje ibiganiro by'Ikinyarwanda. Dear viewers of YouTube channel, Liberty Speaking YouTube channel, this is the end of Kinyarwanda conversation. Please don't forget to like, share and comment on our lessons. And don't forget to click the button below called subscribe so that you can receive more lessons. Good luck.